Brisé et lié, Zhang Yiqi gisait là. Le poids de son destin imminent le broyait. Chaque respiration, un labeur. Chaque battement de cœur, un marteau contre ses côtes. Il goûtait le fer, la saveur métallique de la peur s'accrochant à son palais. Le monde n'était que flou. La douleur, une compagne constante. Son esprit, autrefois vif et calculateur, était maintenant un tourbillon de confusion et de terreur. Des souvenirs, fragmentés et déformés, dansaient devant ses yeux. Ses péchés passés, autrefois enfouis au plus profond de lui, menacèrent de refaire surface. Les ténèbres qui l'entouraient vibraient d'une énergie malveillante, un présage de son destin. Il était pris au piège, enserré dans une toile qu'il avait lui-même tissée. La prise de conscience le frappa avec la force d'un coup physique. Il n'y aurait ni échappatoire, ni sursis. Un bourdonnement sourd vibrait dans l'air, une symphonie discordante de murmures et de gémissements. Le cachot, humide et froid, semblait se refermer sur lui. L'air était lourd, épais de l'odeur de la peur et de la décomposition. Un lent goutte à goutte d'eau résonnait dans la cellule, chaque goutte un coup de marteau contre sa santé mentale. Ses oreilles s'efforçaient de percer le silence, captant des bribes de son. Le grincement du cuir sur la pierre. Un pas lent et mesuré. Chaque bruit envoyait une secousse de terreur à travers son corps meurtri. Son cœur battait un rythme effréné contre ses côtes. Un roulement de tambour de terreur. Une lueur de lumière perça l'obscurité, devenant progressivement plus vive. Ses yeux, lents à s'adapter, luttaient pour distinguer la silhouette qui approchait. Une silhouette émergea, grande et imposante, éclairée à contre-jour par une source invisible. Les murmures s'intensifièrent, tourbillonnant autour de lui comme un cœur d'âme tourmentée. Il sut avec une certitude glaciale qui se tenait devant lui. Ninke, le nom prononcé à voix basse dans tout le pays, flottait maintenant dans l'air entre eux. Il se tenait là, figure à la menace silencieuse, le visage obscurci par les ombres. Ses yeux, cependant, brûlaient d'une intensité froide et inébranlable. Zhang Yiqi, nous avons beaucoup à discuter. Ces mots, dénués d'émotion, étaient un jugement sans appel. Zhang Yiqi lutta pour parler. Sa voix n'était qu'un râle sec. La peur, comme un étau, resserrait son emprise sur sa gorge. Je ne comprends pas, qu'ai-je fait? Un sourire sans joie joua au coin des lèvres de Ninke. Vous plaidez l'ignorance? Croyez-vous vraiment que vos péchés sont passés inaperçus? L'esprit de Zhang Yiqi s'emballa, essayant désespérément de se remémorer la moindre offense, la moindre transgression envers cet homme. Il avait toujours été prudent, méticuleux à couvrir ses traces. Avait-il sous-estimé la portée de Ninke? Une mauvaise action oubliée depuis longtemps était-elle revenue le hanter? Le doute le rongeait, alimentant sa terreur. Je n'ai fait de tort à personne, protesta-t-il, la voix tremblante d'un mélange de peur et d'indignation. Vous devez faire erreur. Le regard de Ninke le tenait captif, perçant sa façade d'innocence. Une erreur? Je ne crois pas. Les échos de votre cruauté résonnent fortement. Ces paroles firent vibrer une corde sensible au plus profond de Zhang Yiqi. Se pourrait-il que ce soit vrai? Dans sa quête du pouvoir, avait-il commis des actes qu'il avait depuis longtemps enterrés? Des images, longtemps refoulées, défilèrent dans son esprit. Un marchand, ruiné par ses manipulations. Un rival, réduit au silence par sa main. Les visages de ses victimes, déformés par la douleur et le désespoir, le hantaient maintenant. Il tenta de repousser ses souvenirs, de s'accrocher à l'illusion de sa propre vertu. Mais la vérité, comme une plaie purulente, refusait d'être ignorée. Ninke l'observait, prédateur silencieux, jouant avec sa proie. Vous souvenez-vous d'eux, Zhang Yiqi, ceux à qui vous avez fait du tort. Leurs appels à la justice n'ont pas été ignorés. Chaque mot était un coup de marteau brisant les derniers vestiges de son sang-froid. Il se noyait, tiré vers le fond par le poids de ses péchés passés. Le désespoir s'empara de lui, une pulsion primitive de survie. Il devait convaincre Ninke, implorer sa vie. Mais quelle parole pourrait expier les ténèbres de son cœur? S'il vous plaît, supplia-t-il, la voix brisée par le désespoir. Je ferai tout ce que vous voudrez. Épargnez-moi. L'expression de Ninke resta inchangée, un masque de résolution impénétrable. La clémence? Vous
Vous me prenez pour quelqu'un de capable de telles choses. La finalité dans sa voix anéantit tout espoir restant. Il était un homme mort. Le temps sembla s'arrêter. L'air crépita d'une énergie étrange, prélude à l'inévitable. Zhang Yiki ferma les yeux, acceptant son destin. Un murmure doux, à peine audible, parvint à ses oreilles. C'est pour eux. Puis, les ténèbres. Le cachot, autrefois empli de murmures et de terreur, sombra dans le silence. On n'entendait plus que le goutte à goutte régulier de l'eau, chaque goutte un écho lugubre de la vie qui venait de s'éteindre.